Olu sasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili ngokuhlwanje. Our basic human rights have been violated in the sense that we don't have any water. Abahlali abadandathekileyo base-Coronationville eRhawutini bamemelela inkampani enkinkisha amanzi iJohannesburg Water isombulule imingeni ejamelene nayo kunkinkisho lwamanzi emva kweveki eziliqela belambatha. Iphondo laseMpuma Koloni likruthakuthana nengxubakaxaka yokuntinga kwamatyalo kwabelana ngesondo nabantwana baselula de bakhulelwe. Molweni emakhaya, singonondaba belijelo losasazo sesilungele kaloku ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje, masikhawuleze singene emxholweni. Abahlali abavutha ngumsindo base-Coronationville eRhawutini babongoza iziko elinkinkisha umbane eRhawutini iJohannesburg Water ukuba isombulule ingxaki zayo zemali. Aba bahlali bathi sekuphele iveki bengenamanzi. Kule veki siphuma kuyo, abahlali bavale izitalato ngamatayare namatye kwilinge lokuvakalisa izikhalazo zabo. Kungokunje, aba bahlali baceba ukusa lo mba wokungabi namanzi kwikomishoni yamalungelo oluntu nanjengoko bekholelwa ukuba kunyashwa ilungelo labo lokufumana amanzi acocekileyo. Izakhamuzi kule ndawo zithi idonsa kanzima njengoba amanzi engabonwa nje. Zithi amanzi abuya phakathi kwamabili kodwa uma bevuka ekseni bomile ompompi. We don't have water to flush toilets, and it seems that since the water shortages, the intervals have become longer and longer, and it's very difficult for us to live a hygienic life. Lo mama osemdala uthi kuqotswa amalungelo abo ngalokhu kuqoza kwamanzi. Wathi sekumele bathathe lo daba baluse ekhomshaneni yamalungelo abantu. I just feel I'm not young again, and our basic human rights have been violated in the sense that we don't have any water, and us as older people can't pick up water cans of 10 liters and 5 liters to throw into the toilet. Okuyinenga kakhulu lezakhamuzi zase-Coronationville ukuthi omakhelwane babo banawo amanzi, abanye baze bawashe ngisho imoto kodwa bona do amanzi. It is indeed very frustrating for us to once again stand here as a community. You know, we were promised that our water will be back. They will, I don't know, they will connect us to the reservoir that is actually feeding Slovo, but that never happened. Igama lami nguCalvin wakwadlula. Eindabeni ze-SABC ngibinga ngiseGoli. Empuma Koloni kuqatshelwe ukwanda kwamantombazana amancinci akhulelwayo phakathi kuka-April noJulayi kulonyaka ngamantombazana kwikhulu elinesishumi akwiminyaka 10 ukuya kwi-14 ubudala abelekele kwizibhedlele zeli, ukanti inani eliphezulu loshicilelo lukwisithili sase-OR Tambo kulandele iBuffalo City neNelson Mandela Bay. Ukwabelana ngesondo nomntwana oneminyaka engaphansi kweminyaka 16 lulwaphulo mthetho yaye umuntu owenze londo angatshutshiswa. Urhulumente uthi uyasokola ukutshutshisa abo benze lo mkhuba ngenxa yokungacelwa kwabenzi balomkhuba. Sicela abazali bancedisane nathi kuyo yonke kweli phulo sinalo singurhulumente elithi masithetheni nabantwana bethu apho sifumanise khona into yokuba umntana wabelene ngesondo sikhawuleze siye konontlalontle siye emapoliseni icase ivulwe sibabongoza abantwana bethu ukuze bahambe sibalungise so that bazokwazi batestify ecourt xa umkhanelwa ezovela ecourt. Ukanti bangaphezulu kwe-4,700 abantwana abaphakathi kweminyaka eyi-15 uyokutsho ku-19 abathe bakhulelwa phakathi kuka-April noJulayi walonyaka. Ubomi babamama bazimveku buye bungabi lula. The pregnancy inaffecte ehlobeni loba ndimithe ndisenza ugrade 12 ngo-2023 and ke loo nto iye yanibambezela because after grade 12 bendizixelele uba ndizofunda gqiba ndipase ugrade 12 ndi-apply ecollege okanye university then ndiproceed ke kunemfundo yam. Kodwa sona sing-affectile because of khange ngikwazi udlala icricket this year because of ndijongene pregnancy and bendingumuntu odlala i-under 19 kwiborder and xa ndizibona ukuba ngoku
ithuba namancinci bangikwazi uphinda ukubuyela kuyo. Ziye zithande ukuxhaphaka ingxaki xa umntwana ethe wazala umntwana. Babeleka bebancinci ufumanisa uba abantwana balenza ixesha. Kwakhona bababeleke bebancinci ngokwe-weight ibe yingxaki kuthi kulonto ngoba yenye ye-areas esizijongayo silisebe lezempilo. Isebe lezophuhliso loluntu lithi libekele bucala imali engaphaya kwe-100 million rand yeenkqubo zokuxhasa amaxhoba athe adlwengulwa kwaneenkqubo ezijongene nempilo kwimibandela yesondo. Ndingulubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eMonti. Umanejala kazwelonke wenkqubo kwisebe lemfundo esiseko unkosikazi Dululu Hlatshaneni ugxeke kabukhali izenzo zoxhatshazo eMzantsi Afrika. Kwiveki ephelileyo kuvele ukuba ootishala abakwizikolo ezintathu ezahlukeneyo kweli babandakanyeka kumatyala okuxhaphaza ngokwesondo nokuphatha gadalala abafundi. Unkosikazi Hlatshaneni uthi kumele amacandelo onyanzeliso mthetho ndawonye nenkqubo yezobulungisa ingabi nalusini ngakubenzi bobubi ngakumbi ezikolweni. I think we have a challenge in the country of abuse generally, not necessarily only sexual. And I am not going to come and sit here and defend that this is not happening. It is a matter that we as the community of South Africa are supposed to be working together to ensure that we make our children safe. Our children are not supposed to be worrying about perpetrators. Umnumzana Matakanya womputho ojongene nebhodi zolawulo lwezikolo naye uzigxeke kabukhali izenzo zobundladi yabotitshala esithi ngokomo otitshala ngabazali babantwana ezikolweni. We want to, with strongest terms, continue, because we are condemning these things, but they are right. We continuously condemn this behavior of parents, because you know teachers are parents, but we know that there are good teachers out there, and there are just those few who are not, and I think they are not teachers. These people, I believe, they must have gone through corruption to occupy those positions of being a teacher, those position of being a principal. Umnumzana Matakanye ukwathela uxanduva lwesebe lezemfundo uqinisekisa ukuba liqhubisana ngokupheleleyo kwaye lizikhuphele ngaphandle kwezikolo iitapile ezibolileyo. Ingalo yobulungisa idlale indima yayo. Abazali abafumanisa ukuba abantwana babo abeva ngendlebe abayazi ukuba banxibelelane njani nabantwana babo bambi abayazi nokuba bangayaphi ukufumana uncedo nenkxaso. Inkqubo ebizwa nge-High Hope enikezela ngenkxaso neenkcukacha kubazali babantwana abangevayo ngendlebe abakwiminyaka emibini ukuya phezulu. Le nkqubo inxalenye yephulo lokunceda uluntu leziko lemfundo zokungeva kwiziko lemfundo ephakamileyo laseVets kwaye le nyanga sikuyo inyanga yokufundisa uluntu ngemiba abangevayo ngendlebe i-Deaf Awareness Month. Umntwana kaMabatho Zondo wesithathu uzelwe engeva ngendlebe wakuqaphela oku emva kweentsuku ezintathu esandokuzalwa unyana wakhe. Wathi unyana wakhe xa inenyanga ezisixhenxe kwaqinisekiswa ukuba ngokwenene akeva kuzo zombini iindlebe. Kungoku nje unyana wakhe oneminyaka emihlanu ngomnye wabantwana bakhe kwabane onengxaki yokungeva, uthetha ngezandla. Like people over coming to see and people were making noise, Siphe wouldn't flinch. Siphe wouldn't turn around when there was a banging sound, and I was like, Bandile, my late husband, something is not right. Let's go check it out. We went to a pediatrician, and that's when the journey started with us doing proper tests. And then when he was 7 months, it was confirmed that he has profound hearing loss on both ears, and he had inner ear malformation, which means his cochlea inside was not properly developed. Kwakungelula ukwamkela le meko nanjengoko abantwana bakhe bokuqala babini babesiva ngendlebe. A lot, I really did. And I never had the reason why Siphe was deaf, what caused it. I think that's always something that at the back of my mind also reminds me that maybe it could be something I did. Naye uye wathunyelwa kule nkqubo ye-High Hopes. Le nkqubo ixhasa iintsapho ezinabantwana abangeva ngendlebe nabanengxaki zokuva ukuba babe nenkqubela ebomini.
We teach them about the child. So you'll see mothers and fathers become experts at their child's deafness. We teach them the skills they need, how to communicate, how to bond, everything you do in the home. Nani zeziko lemfundo ephakamileyo laseVets zibonisa ukuba baphakathi kwesithathu nesithandathu kubantwana balikhulu abantwana abazalwa bengeva ngendlebe kweli. Ukanti olusapho lakwaZondo luqalise ukufunda ulwimi lokuthetha ngezandla i-sign language ngelasemzini. Kwalapha ezindabeni usapho lomqhubi weeteksi ze-e-hailing onabeneminyaka engama-27 nobulewe ngaphandle kwasemaponya Mall eSoweto lumemelela ukuba lukhawuleziswe uphando lokubulawa kwakhe, kodwa kuqala masileqise umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama usapho lomqhubi wenkonzo zezithuthi ezikhwetywa nge-internet nowadutyulwa wabulawa ngaphandle kwemaponya Mall eSoweto kwiveki ezimbalwa ezidlulileyo lubongoze amapolisa ukuba akhawulezise uphando ngokubulawa kwakhe. Umthokozisi Mvelase ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela Olundi kumantla KwaZulu-Natal namhlanje. Bebetheleke ngobuningi babo abazeli ukuzovalelisa umthokozisi Mvelase. UMvelase wadutshulwa wase eshiselwa emotweni yakhe ngemuva kokuhlaselwa ngokucatshangwa ukuthi ngosomatekisi emaponya Mall eSoweto emasontweni amathathu edlule. Umndeni wakhe uthi uhlukumezeke kakhulu. Silimele saba kwaMvelase saba kwakhuzayo ngeqiniso lingekho manje kwezamaphoyisa. Uthando lomndeni uToto akade nalo odadewethu siqhubeke labo. Abamatekisi sebesiqhelelisile nokubulawa kukaMvelase bathi amaphoyisa awasheshise uphenyo. Umbuzo uthi ke lesi simo kwenzeka kanjani ukuthi umuntu uyamvimba khona manje usuphethe upetrol? Kusenjalo kwahlaselwa abashayeli ababili kwaDabeka ngasePinetown ngesonto eledlule, kanti abaholi bemboni yabo bathi bakhathazekile ngokuphepha kwamalungu abo. Bathi kumele kugunyazwe ngokusheshsha imithetho elawula ukusebenza kwalemboni. Ukushayisana kwamalungu alezi imboni ezimbili kulokhu kwenzeka emadolobheni amakhulu kuleminyaka embalwa edlule. Bonke bathi kumele kugunyazwe ngokukhulu ukusheshsha imithetho elawula ukusebenza kwemboni yamatekisi abizwa ngobuchwepheshe besimanje. Kusenjalo imbiko ithi ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Creecy kulindeleke ukuthi agunyaze imithetho elawula ukusebenza kwamatekisi lawa ingakapheli lenyanga. NginguSimphiwe Makhanya kwisindaba ze-SABC ngiSolundi. Umninawa Johannes Mahlangu unozakuzaku osweleke kwiveki epheleyo ubongomnye wabo baqinisekise ukuvulwa kweofisi yezizwe ezimanyeneyo eMzantsi Afrika. Oku kuthathwa njengelinye lamafa awashiyele eli. Ngaphambili umninawa wayisebenzela kwiofisi yaseNairobi. Unozakuzaku Mahlangu ukhutshwe kumngcwabo okhethekileyo apho usekela mongameli uPaul Mashatile ethe wanikela ngentetho yombulelo kumngcwabo wakhe. Unozakuzaku umninwa Johannes Mahlangu obesaziwa ngelika MJ uchazwe njengonozakuzaku okhethekileyo isithandazwe kunye nesicaka sikarhulumente esichithe ubomi baso sisebenzela inkqubela phambili nobudlelwane phakathi kwamazwe. He worked tirelessly to secure our country's space among the select countries hosting a fully operational human habitat country office. This office, which will shortly be opened in South Africa, will serve as an important additional resource. Usekela mongameli ubongoze ukuziphatha kakuhle kunye nentsebenziswano phakathi kwenkokheli zehlabathi kungakhathaliseki ubuhlobo babo bezopolitiko. Ambassador Mahlangu carried himself with humility, never seeking the spotlight, but always ensuring that the work was done. Nangona usapho lwakhe lusithi luphulukane nentsika yalo, lufumane intuthuzelo kubomi awayebuphila obunenjongo kunye nothando. A love like ours is rare, Mkwezana. Not perfect,
but everything I needed. Even when I didn't know I needed it. And until God reunites us, we hold fast to the hope that this is not the end, just the beginning of eternity together again. uMahlangu ushiye inkosikazi yakhe, abantwana bakhe kunye nabazukulwana. Umbhali oneminyaka esixhenxe waseBloemfontein eFreystata uNontsikelelo Phume uthi incwadi yakhe imalunga nendlela yokwenza nokonga imali rhoqo. Lo mntwana ubhale incwadi esihloko sayo esithi Rainbow Business kwaye ifundisa abantwana ngokushishina kwanokubaleka kokonga imali. Uthi oku ukufunde kwisikolo sakhe iTinypreneurs eBloemfontein kwaye le ncwadi seyifle ifumene imbasa. Le ncwadi ithi Rainbow Business ifundise ezoshishino ngendlela efikelelekayo kubantwana. Umbhali uNontsikelelo Phume ukholelwa ukuba lugotywa luselutsha kwaye ukufundisa abantwana ngemali besebancinci yiyona ndlela yokuqinisekisa ukuba abantwana bafunda isakhono sokonga imali beselula. Lo mntwana uneminyaka esixhenxe wafundiswa isakhono sokonga imali esikolweni kwaye uthi izifundo zakhe zizo ezimkhuthaze ukuba ashicilele le ncwadi. This school, that's how I learned all about business, and also I wrote down and I told mommy that I want to write a book. She said okay, and she put everything together. Bathi baye bamxhasa kwiphupha lakhe. Enrolled her into a business school, and as she was busy in the business school, she loves teaching and she likes writing. She started writing notes, she started writing, and coming from a family of entrepreneurs, she would go with us on some of the meetings, and she started to say, Mavi, you know, I think it would be a nice thing to start writing about business. uNontsikelelo ayinguye yedwa usomashishini omncinci kwesi sixeko. Olusuku lwabantwana bakushishino liqokelele abantwana abanomdla kushishino kwindawo enye. Njengaba bahlobo bathathu bazibiza ngeSoul Sisters basebenzise elithuba ukubonisa ngeshishini labo. Shop. We sell stuff for like cosmetics, beauty, ma'am. Like nails, lip gloss to make your lips look shiny. Ukanti incwadi kaNontsikelelo ethi Rainbow Business seyifumaneka kwiivenkile ezithengisa ngencwadi. Ukanti ke ngoku njengesiqhelo sinaye uSandile Hlangani nointatheli yezobuchwephesha apha ekhaya. Namhlanje sithetha naye ngomba wokutyala imali kumaphulo okunyusana ngemali nokuqandusela kwilahleko engenambwaliso kwabaninzi. Sandile sikwamkele. Khasosa udadele enzulwini kanye ngalomba uTshisibunzi wezezimali. Ukuba awukho tech savvy siza kucela ukuthi ungasondeli kwi-cryptocurrency okanye kule nto siyibiza ngokokuba i-digital currency. Le digital currency siyibiza ngoba yi-crypto ayirecogniswa apha eSouth Africa njenge-currency okanye njengemali, kodwa irecogniswa njengale nto siyibiza ngokuba zii-assets. Ine-benefits ke le cryptocurrency lena ngendlela yokuthi abantu bazawuyazi, abantu abatradeayo uyakwazi ukutrader okanye uyakwazi uinvesta kule cryptocurrency. Xa uinvesta ke funeka uyithenge le cryptocurrency okanye utrade. Uzawuthi wakuyithenga ke uyigcine ixeshana elithile apha kuwe ukwenzela okokuba ithi yawuzala ukwazi ufumana imali. Into enzima ngale cryptocurrency ke Lisa kukuba akekho umuntu owaziwayo ukuba yekabani le cryptocurrency, kodwa into esiyaziyo kukuba baninzi osomashishini abayi-ownayo le mali. Ukuze ukwazi ke uyazi ukuthi utrader okanye uinvesta ngee-platforms ezizizo ezinyanisekileyo, kuzawufuneka ujonge le nto kuthiwa yi-financial sector conduct. Uba ayikho iplatform yakho ku-financial conduct uzuyazi ukuthi ayikho semthethweni. Izinto ke okanye i-application onotrader ngazo applications ezifana neLuno, neBinance, neCoinbase. Ngenxa yexesha ke Lisa mabanilandele ku-social media platforms uSandile Hlangani. Enkosi kakhulu Sandile. Kamnandi mawethu, singalibali ke ukukhongoza ngomso ngolwimi lwesiZulu ngentsimbi yesixhenxe.